Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ ca lat ɣöö ca dec ni SPLM-IO ti cɔp kɛ 24 ca kɛ yiɛn kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k i̱ thia̱a̱ckɛ kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ lo̱o̱ dee kɛ wä kɛ South Sudan People Defense Force kä dee kɛ jiɛɛn kä kumɛ Dak Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn ɛ lo̱k. Cua kɛ cu yiɛn banɛ ruacdɛ mɔ ruacdɛ banɛ jɛ jek. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jɛ di̱t, ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac, deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi ci subscribe ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, dee lɛr tin kɔn ba nööŋ kɛ thok nɛɛni ti naath dee kɛn kula cup kä ji̱. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua cup kä ji̱ ni ciaŋ. Banɛ cu rɛy ruacdan ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci kuäär dec ni mëë ci jiɛɛn kɛ SPLM-IO, ni General Simon Makuei Gai, mi ci rɔɔdɛ mat kumɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ cɛ thiay cɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö jɛn cɛ dec ni ti ciɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ thiay kɛɛl kɛ jɛ cɛ kɛ yiɛn rɛy wec kä Koch County, ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ cuɔp kɛ dec ni ti 24, ti lat dec ni SPLM-IO ti ciɛ lo̱k ɛn ɣöö wekɛ kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn General Simon Makuei Gai cɛ thiay kɛ kɔr juɔ̱ŋä da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä kä cɛ rɔɔdɛ mat kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ca ruac ɛmɔ lat ɛ Major Carbino Yai Pazal raan SPLM-IO Sector 2 Military Information cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn lat ɛmɔn ɣöö ca dec ni SPLM-IO ti cuɔp kɛ 24 ca kɛ yiɛn rɛy wec kä Koch County. Kä ram ɛn yiɛn nɛy ɛ tɔ̱, ti kuäär kiɛ commissioner duŋ Koch County, ram mi cɔali Gordon Kuaŋ, kuäär Gordon Kuaŋ Biɛl, cɛ lat ɣöö tëëkɛ tet thi̱n kɛ ɣöö ci dec ni jɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ thiay kɛɛl kɛ General Simon Makuei. General Simon Makuei ɛ jɛ ram mi ci thiay kɛ kɔr juɔ̱kni da̱ŋ diɔ̱k, kä cɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn jiɛɛndɛ rɛy kumɛ kä duŋ SPLM-IO kɛ ɣöö jɛn ɛ General kɛl mi kɛɛp dec ni kä SPLM-IO, ca lat ɣöö kɛ jiɛɛndɛ cɛ go̱r ɣöö bi dec ni kɔn di piny dɛ bikɛ jiɛɛn kɛ jɛ kɛɛl. Ca lat ɣöö kɛn dec ni ti 24 ɛ tɔ̱ kɛ dec ni ti ca lony ɛ kumɛ SPLM-IO ɛn te piny Doctor Riek Machar ɛn ɣöö bikɛ wä kut ciɛ manikiɛn kiɛ bikɛ lɛ wä ja̱l kut ciɛ manikiɛn. Ca lat ɣöö naath ɛ thi̱n go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn yian kɛ dec ni ti 24 ti la dec ni SPLM-IO kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ jiɛɛn kɛɛl kɛ ramɔdan ɛn la kuäär ni Simon Makuei. Ca lat ben ɣöö kuec kɛ jɛ mi ci dec ni South Sudan People Defense Force mi cikɛ rɔ̱diɛn mat thi̱n ɛn yieen dec ni tɔ̱tɔ̱ kiɛ kuäär Koch County kä ruaadɛ, ci ruac ɛmɔ ci la̱th lätdɔ. Kɛ ɣöö ca gɔaa nyɛn kuäär Koch County ɛn ɣöö jɛn cɛ ramɔdan ɛn la mëë ci thiay kɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ni General Simon Makuei, wa kɛn cɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th rɛy wec kä Koch mi tekɛ thi̱n, kɛ ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn kä kumɛ SPLM-IO. Wa ci wut ɛn dan ɛn la General cɛ kuäär ɛn kääp Koch County, ala ram la commissioner, ca jɛ jiök ɛn ɣöö bi dec ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ yi̱k yiɛn, kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ thiay kɛ kɛɛl Simon Makuei ɛn ci thiay kiɛ ramdan la kuäär dec ni SPLM-IO kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ŋuɔ̱t ɛ kɛn ɛ ni thiay. Ci Yai ɛ lat ɛn ɣöö guur nɛy ni mal ëë ca tha̱a̱ny, Yai ɛ jɛ ram kɛl ɛn dan ɛn la raan SPLM-IO, ɛ jɛn guur kɛn ni mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ɛn ɣöö ca mal bi däk, ɛ jɛn ni ɛ mal a ti wanɔ. Ci Yai ɛ lat ɛn ɣöö kɛn dec ni ti 24 tin ca yiɛn ca kɛ moc kɛ warɛgak ni jäl ala nɛy ti ca lony ɛ kumɛ SPLM-IO kɛ ɣöö bikɛ ciɛ manikiɛn bi kɛn kɛ ɣöö guil. Kɛn ti kɛn kɛ warɛgak ni ti nikiɛn kiɛ departure order ti kɛ kɛ, mi nyuun ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ tet SPLM-IO. Ci kuäär ɛn kääp Koch ala commissioner duŋ Koch, ram mi cɔal kɛ Kuaŋ Biɛl kiɛ kiɛ Gordon Kuaŋ Biɛl cɛ lat ɣöö thilɛ mi cɛ liŋ. Ɛn ɣöö ca dec ni SPLM-IO ti 24 ca kɛ yiɛn rɛy wec kä Koch County. Ɛ jɛn ruac ɛn ca lat ciɛ thuɔ̱k, ɛ jɛn ni cakɛ ni jɛ ikä ɛ nath in kɔn ti la kumɛ SPLM-IO. Cɛ lat ɣöö thilɛ ram mi ca yiɛn mi ŋa̱cɛ mi la raan SPLM-IO, ɛ ruac ɛmɛ kɛɛliw cakɛ ni ɛ ikä cɛ jɛ lat inɔnɔ. Kɛ ɣöö ca jɛ lat ɣöö ɛn jɛn tëëkɛ tet kä ɣöö ba dec ni tin kɔn tin ciɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ wä kiɛ bikɛ thiay rɛy kumɛ kä SPLM-IO kä bikɛ wä kä kumɛ mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ jiɛɛn kä SPLM-IO piny Doctor Riek Machar Teny ca lat ɣöö ca kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ cu yiɛn kɛn nɛy ti 24 ɛ tɔ̱. Ca lat ɣöö ka yiɛn kɛn tämɛ ŋot ɛ ka̱n kɛn luny, kä ca lat bä Ramadan ca kulɛ cäk ikä mi la commissioner duŋ Koch County, ɛ jɛn ɛn thilɛ tet thi̱n kiɛ kuacä min ci rɔɔdɛ la̱a̱t i̱ jɛn kɛn ca ŋa̱cni jɛ mi tëëkɛ dec ni ti 24 ti ca yiɛn ti la dec ni SPLM-IO rɛy wec kä Koch County. Ca lat ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin ciɛ lo̱k thia̱a̱ckɛ yan kɛ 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 ruac Ramadan la General Simon Maguek, kɛ ɣöö jɛn cɛ guic ɣöö nɛy rɔ yi kɛn a lo̱k ɛn ɣöö bikɛ wä kɛ jɛ kɛɛl kä kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ cu go̱r ɣöö bɛ kɛ yiɛn. Mi mɔ ca jɛ lat ɛ commissioner ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi kɛn channel mi min jek go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bia lɛr in kɔn in tuɔɔk bi yɛn kɛ cua liŋ kɛ thuŋ naath. Kɛ ruaacni ti̱ti̱ kɛ ruaacni ti nööŋkɛ kä media in kɔn tin ca rialikä kɛ ɣöö bi kɛn lär bi kɛn ka lat kɛ kui̱ tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Mi nhɔk jɛ ɣöö ji̱n bi lɛr bi ka liŋi kɛ thuŋ nɛn ti naath kiɛ kɛ thuŋ Nuääri, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ruacɛ can liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca dec ni ti cuɔp kɛ 24, ɛ ti la dec ni SPLM-IO ca kɛ yiɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä ca ram ala commissioner ca jɛ cäkä kä ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ tet kä ɣöö ba nɛy tɔ̱ ba kɛ yiɛn kä Koch County. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Mi kui̱ci Koch County gua̱a̱th in tëë thi̱n jɛn ɛ Unity State. Bi cu liŋ ɛnɔnɔ. Kɛ ruacɛ da̱a̱n ca lat, ca lat ɣöö kɛn ɛ tɔ̱ ca kɛ yiɛn, kä yian kɛ kɛ kɛn ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö bikɛ thiay kɛ Ramadan la General Simon Maguek, ëë ci thiay kɛ kɔr juɔkni da̱ŋ diɔ̱k kä cɛ rɔɔdɛ mat kumɛ Salva Kiir Mayardit. A jɛ ruacɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ go̱r ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kä nhɔkɛ bä ji̱n ba bi subscribe kiɛ bi mɛn guici kɛ ca̱ru, bi jak gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr mi ci jɛ liŋ. Bia tekɛ mal. Bye bye.